Þú veist eitthvað fallegt á myndina? Þegar álverið átt að bjarga byggðinni hérna á Þarfói. En á þessum tíma var þetta sem sagt biksteins eða perlusteins námur. Vil það smyrja nesti? Já. Friðrik, hvað er að gerast núna? Já, núna erum við að kýla mömbina. Já. Fyrir daginn. Búin að fá lummu, búin að fá hafragraut, sumir búin að fá sér kaffi. Já. Sumir te. Og svo er búin að smyrja fyrir daginn. Já, ég er einmitt að fara í það núna. Gunnar, sérðu þetta? Það er að vera að gera sig girtilegan. Hvað erum við að sjá hér? Þetta er bara afmælisfögnuður, 30 ára afmælisfögnuður í Loðmundarfirði. Já. Og ég er búinn að græða lummur með og án rúsínna. Svo er bara svona strásykur og síróp frá Hallgrímskirkju. Hann á afmæli í dag, hann á afmælan Sigvaldi. Hann á afmæli í dag, hann er þrítugur í dag. Hann er þrítugur í dag, hann er þrítugur hann Sigvaldi. Hann er þrítugur í dag. Þetta var bara fyrsti afmælisfundur í dag. Húrra! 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 Oh Lars, which means be your best. Okay. So on 1, 2, 3. Oh Lars! And I have another one for tomorrow. Þjóðsaga eiginlega. Alls ekki þjóðsaga, við bara munum eftir þessu. Eins og þjóðsaga var að til sko. Já. 90 og eitthvað, 5, 6, 7. Þá kom hérna stelpa frá Þýskalandi, bara af efnuðu fólki og bara stelpa sem var bara í skóla úti og allt það. Hún vildi koma til Íslands til þess að eitthvað, ég veit ekki hvort að kalla finna sig eða svona eitthvað allavega. Tengjast náttúrunni grunna. Enduruppgöta eitthvað. Hún kom til Borgarfjarðar og var þar í hesta, svona að vinna á hestabíli og eitthvað. Og svo ákvað hann að hafa vetursetu í Loðmundarfirði. Og hún sem sagt var í þessu húsi þarna með rauða með græna þakinu, sem náttúrulega það ekki verið búið í því þá í einhver 40-50 ár. Var í þessu húsi allan veturinn. Og það náttúrulega þarf ekki að taka fram að það er ekki rafmagn og ekki neitt bara þarna. Og meira sér ekki internet. Og hún bara var þarna allan veturinn og það skilur eiginlega enginn almennilega hvernig hún dró fram lífið. Það komu menn bæði á bát frá Seyðisfirði og snjósleðum frá Borgarfirði og farið inn í matarnarslæði með vissulega afenni hérna. En hún var algjörlega ein í firðinum allan veturinn. Með eitt svefnpoka. Eitt svefnpoka og ég held hún hafi verið með hænu og mér minnir það. Svo bara dró hún hérna heim, hellur úr fjallinu og svona lagði á gólfið og svona einhvern veginn gerði þetta að, kannski ekki alveg mannabústaðinn, svona einhverjum, hún var hérna allavega. Þetta hélt svona vatni á vindum einhverju leyti. Það hluta til samt, ekki alltaf. Það hluta til sko. Svo komum við hérna, ég kom hérna með ferðafélagshóp, ég held að það hafi verið bara 2000 og var meðal annars með tengdaforeldra mína með mér. Og við fórum hérna og skoðum þetta hús þá og það var svona nokkur ár síðan hún fór. En allt bara eins og hún hefði farið bara í gær og skilið eftir þetta litla sem hún var með. Og það sem var athyglisverðast þarna var að hún hefði tekið svona skeng, sett hann fyrir eina herbergishurðina og lokað svo fyrir að ofan, þannig að það var bara hægt að fara inn í herbergið í gegnum skengin. Þetta er að opna skápinn og skríða í gegn. Og ég sagði mitt við Árna að þetta var á þeim árum þar sem ég gat skriðið í gegnum skenga og
við fórum hann inn í gegn og þarna inni var herbyggi sem var algjörlega myrkvað. Þess það voru lokaðir fyrir glugga og allt það. Og ef þú kveiktir á ljósið þarna inni þá sástu að herbyggi var allt málað rautt. Kveikt í ljós? Já. Bara vasaljós. Já. Þá var herbyggið allt málað rautt. Þar inni lá einn svefnpoki og kannski ein dýna. Já, hann á myndir af þessum staðar sem ég get fundið einhvern tímann. Núna er orðna bara merkilegar því það er svo langt síðan og það er búið að breyta svolítið aftur. En þarna hafðist hún sérst við, inn í þessu eina herbyggi sem var allt málað rautt. Svo verðið þið bara að ákveða á hvaða stað hún var, þessi ágæta kona, en ég held að sé bara í fínu lagi með í dag. Hún bara fór til Þýskalands og allt í góðu, en hún var þarna sem sagt bara ein í þessum firði allan veturinn. Þetta er mjög snjóþungt hérna á veturna, þannig að ég get rétt ímyndað ykkur hvernig þetta var allt saman. En hún lifði þetta allt saman af og hún er örugglega eini íbúinn sem haft vetursetu hérna, já bara síðan sennilega 73, hann flutti í burtu hérna Kitty og Sævarenda. Sko þeir reynsa þetta sjálf sko á hrauni, sem að amma mín og afi foreldrar pappa. Þetta er tungubrjóti. Tungubrjóti? Það er alveg. Hvað er hérna fyrir ofan okkur? Þetta er bara fótbolta af alla stæði og áhrifundast. Þetta er bara, það getur ekki alveg að eitthvað farið. Anna sagði að langaði hennar, það var eldri amman, konan. Og móðir hennar var á svipum aldrei hann. Action. Clip up. This is the houses out there. Yeah. There used to be 3 houses there. Mountain and built this cottage here, 2 up and 2 down, and miles from the nearest town. I wonder who he was. Oh, the reason why is clear. You're singing in English. Take a bunch of nettles and add a bit of water, going from the stream running outside the door. You leave it for a month or 2, then bottle it and drink the brew and watch the sun go down in the evening once more. Taking wood to build a fire. Could you really get much higher than standing in a doorway with a glass of metal wine? My lady beside me, the mountains, and behind me, before me, the sea in the red skyline. The songs are here. Ég vissi bara ekki að það væri hér. Þetta er mjög mikið í fjallinu fyrir ofan Hvammstó til dæmis. Alls konar litum. Já.
Það segir í norður sko. But we haven't seen it. There's somebody dying every episode. It's really beautiful. The house. Alveg bara svona fyndið, skilur. Og nú ég smá bara svona... Herðar yfir allar hinar víkurnar hvað varðar allt í rauninni. Íbúafjölda, fjölda fjár sem hér var og allt annað. Þannig að Húsavík alveg svona sér að parti. And Húsavík is one of a kind. I mean, it's bigger than all the others. Þannig að þessi búskapur sem hefði verið hérna frá landnámi og alveg fram yfir 1900, þess að maður bara sjálfstætta búskapur og bara lifðir á rollunum og kannski stöku fisk, það bara kláraðist. Með Ingibjörg í Húsavík sem ég var að segja hvað væri ammennar hérna Ingu okkar á Hólum. Bjargaðist naumlega. Bóndinn Þorsteinn Magnússon var að heiman í ferðalagi þegar þetta gerðist. Nýbyggð kirkjan fékk eldskírn, stóðst veðrið en bárujárnsklæðningin dældaðist mikið af grjótflugi og ber þess enn merki. Upp úr óttu, þetta er mjög formlegt að Hjörleifi, herti veðrið og íbúðarhúsið sviftist í sundur og hluti af því kastaðist niður fyrir brekku og litlu síðar á haf út. Þrennt var í bæjargöngunum sem eftir stóðu en aðrir losnuðu úr brakkinu í taka tíð og komst allt fólkið 11 manns í húsaskjól á Dallandsparti sem var næsta hús þarna. Og þar var fólkið til húsa fram á sumar þegar það búið að vera að byggja þetta hús sem stendur þarna núna. Og ég hef heyrt hann Magnús Þorsteinsson sem ég ólst nú upp við á Borgarfirði, Mangi í Hátúni, hann var flutti bara yfir og bjóð þar. Og ég hef heyrt hann til upptaka sem hann lýsir þessum degi. Og þetta nánast eins og húsið hafi bara stoppað niður í fjöru til að hleypa þeim út áður en það fauk svo út á haf. Fukuðu bara með húsinu? Fuku bara með húsinu. Þetta bara korter í Galdrakallinn í Mós bara. Og sagan þannig, auðvitað þetta svona, þeir skreita aðeins, en húsið fauk og þau fuku með niður í fjöru og þar stoppaði húsið og þau nánast bara löbbuð út og svo fauk húsið út á haf. The Norwegian expression is Ut patur, aldrig sur. Ut på tur. Ut patur, aldrig sur. Þetta tröllasessa, sko. Ég sé augabyggt nef og skegg. Já, það var að slaka á. Já, hversu mikil dásemd að vera hérna með ykkur? Ég veit það ekki alveg. Nei, það eru bara veðrið, félagsskapurinn, útsýnið. Gerist ekki betra. Gerist ekki betra.
Hætti við. Þetta mjög fæðast. Fyrir þá í Súluskarði, ef ykkur finnst ég fara hrikalega hægt þá bara segið mér það. En í Súluskarði þá farum við að sjá heimleiðina, sjá skarðið sem förum í heim. Og ég veit þetta er eins og með rollurnar, þá er einhverjir sem bara setja undir sig hausinn og bara hlaupa heim og það er allt í lagi. Það var þetta okkur til þess að kynna upp húsið eða eitthvað, en þeir eru einhvern veginn að halda eldinum gangandi. Og þau getur rétt ímyndað eitthvað loftið og lyktina í húsinu þegar þetta var brennt meira eða minna bara allt árið. Og hérna við í Brekkubæi vitum núna að afi til dæmis að ykkar er með inn í skemmu svona tað úr fjárhúsum sem hann er að þurrka, sem hann ætlar svo nota til þess að reykja hangikjötið fyrir Árna og fleiri. Það er ekkert sérstaklega góð lykt þegar hann kveikir upp í því inn í kóanum. Þetta ætlaði ekki vilja sofa þar inni. En ég er ekki að segja að þetta hafi verið svo slæmt, en þetta var náttúrulega það sem þau notuðu til þess að kynda húsin. Notuðu vatnið á því? Svo var bara tjörnin eftir sko. Þetta var örugglega hér einhver mýri eða eitthvað. Svo stinga þeir upp alltaf meira og meira hverju ári. Það enda með að þau skilja eftir sig bara svona tjörn. Þannig að þetta, ég ætla ekki að fullyrða þetta. Ég myndi segja að þetta væri manngerð mógröf. Við erum að stinga upp í garðinum. Efsta lagi af jarðveginum og smá svona, já, rauninni rætur og eitthvað slíkt með. Það er ræturnar sem brenna og hérna það allt saman. Ekki náttúrulega moldin sjálf. En þetta hefur verið pínu sóðalegu business eftir inn í húsi. Sjáðu hver hann hlykkjast hérna yfir. Svo er þessi lína hérna inn eftir allt saman svolítið svona bakendinn á Staðarfjalli sem við sjáum. Vinnumanni sem var úti þarna á svo framvegis. Þetta heitir allt saman eitthvað en Staðarfjallið er náttúrulega það sem heitir hinum megin frá. Svo þekki ég orðið núna Hvítafjall. Hvítserkur gægist þarna upp úr hinum megin með húfuna sem við vorum að horfa á í gær. Leirfjallið þekkið þið mjög vel, voruð að labba hjá því í gær. Hákarlshaus. Hvað er þessi Hákarlshaus? Það er þessi hérna upp á, hann er ekki eins og Hákarlshaus hér en er það svolítið þegar við horfum á hann innan frá. Þessi dalur, hérna Litluvíkurdalur sem sum ykkar komu niður í gær. Sólarfjall hérna með klettabeltinu og hinum megin við Sólarfjall er Herjólfsvík sem sum ykkar sáu vel í gær. Hinum megin við Herjólfsvík er stærsta hérna, eða mjög fallegt stuðlaberg sem heitir Blábjörg. Og það kemur nafnið á fyrirtækinu á Borgarfirði. Það er mjög óaðgengilegt eins og þið sjáið, það þarf eiginlega að skoða það af sjó. Og mér finnst alltaf vera skuggi á því. Ég hef einu sinni séð það var þegar ég var grásleppusjómaður hérna í nokkra mánuði. Sennilega svona viku áður en að Bergnúshóla fæddist, þá sá ég það í fyrsta og eina skiptið frá sjó. Og ef við horfum svona skarð, það er misjafnt hvað það er kallað. Og þar sem sagt er svona gamla þjóðleiðin milli Breiðvíkur og Kjólsvíkur. Það var komið niður í Króka sem vorum í gær niður á sjó. Við ætlum að fara hérna í lagsta skarðið hérna sem heitir Kúabotnaskarð. Þetta heita Kúabotnar. Þessi botnar hérna fyrir innan. Og við ætlum að fara hérna Kúabotnaskarð, svo hækkum við okkur svona hægt og rólega upp í það sem heitir Súluskarð sem er alveg hinum megin utan í þessum súlutindi. Og þetta er svolítið svona eins og þetta. Þetta er svona upp og niður,
ekkert príl, engar mjög bratta brekkur en það koma svona inn á milli. Þannig ég mæli með að við höldum bara svona svolítið rólegheitunum fram eftir. Svo geta menn tekið sprettinn ef einhver vill og ég sleppi ykkur lausum þetta í skarðinu. Hérna, ég skipulegga nú ekki, þessi skipuleggjar hafa það þannig að það er hópur sem kemur að innan, þar sem við fórum í gær, Vatnstungur og íta öllu fénu hérna í þessu fjalli niður að réttinni, þegar sem við vorum í nótt við skálan. Annar hópur fer hérna aðeins niður fyrir brekkurnar sem þið sjáið í hérna gagnsneiðinni og fer hérna út í Kjólsvík og þá raða menn sér upp. Það eru svona 5, 6, ætli sem ekki 7 sem förum út í Kjólsvík og sumir fara alveg efst, svo bara ákveðið langt niður í næsta og svo framvegis og sópa fénu niður í Kjólsvík sem við sjáum betur á eftir. Þar hef ég það hlutverk að standa fyrir og nokkrir með mér, Jakob til dæmis, hérna einu sinni, sælla minninga. Og hérna Missælla. halda við féð þangað til allt er komið. Þá hleypum við því á stað og komum með það hérna yfir skarðið og niður í krók og yfir í réttina við hérna skálan. Þannig að það er velkomið að koma með í Smalamennsku þetta fyrsti mánudagur í september ef einhver vilja koma hérna skrá sig í skálan og borðum þar í hádeginu. Svo röltum við með það yfir heiðina og heim. Það er svona pínu viðbót. Það er alveg rétt. Þetta er Kjólsvík. Við erum að labba hérna þessa skriðu hérna og taka svo pásu hinum með við skriðuna. Er þetta Kjólsvík? Þetta er Kjólsvík. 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 So this is Kjólsvík. This is where my father keeps his sheep. This is where I come every September to gather the sheep with my people with me. Sóla, Kobbi, Malur, þú hefum tíma komið. Já, Heiðdís líka og Snæfríður og Gunni og... var í byggð mjög snemma og svona meira að minna en hún var svona ekki, þetta er eins og þið sjáu, þetta er ekki eina af þessum stóru. Hún er svona, þegar að byggðin dróst saman þá hérna dróst hún yfirleitt, eða þú veist, þá hætti fólk að búa hér, bjó frekar í Breiðuvík og Húsavík. En bærinn var þarna alveg niður til vinstri, sem sagt undir klettaflugunum sem þið sjáu þarna alveg vinstra megin. Þar var bærinn, sjáum að þetta ekki héðan, hann snýr alveg út að sjó. Og þarna uppi síðan til vinstri elti fjallið brekkuna þarna upp. Efsti kollurinn hérna sem er svona ljós mosi ofan á. Þetta er Glettingskollur, Glettinganes. Þar er viti og þar var líka búið. Og svona sem dæmi hvernig var að búa hér, þá náttúrulega var ekkert hægt að gera út héðan báta. Það er engin höfn eða neitt, þannig að það var hægt að gera út frá Glettinganesi. Og langafi minn, Jóhann Helgason og Bergrún, fyrsta Bergrún, til þess að komast til að róa út og ná í fisk. Þá gekk sá gamli bara þarna upp brekkuna, upp á Glettingskollin og niður á nesið, réri til fiskjar og rölti svo sömuleið tilbaka kvöldið. Bara svona ef einhver fer að þreytast, þá get ég kannski hugsað til Jóa afa. Þetta er svo sami og ég var að segja einhverjum í Breiðuvík. Ég var að segja einhverjum í Loðmundarfirði, hann rölti líka yfir gegnum Klækjuskörð til Loðmundarfirðar og til Seyðisfjarðar til að fylla á batteri sem við áttu í fyrsta útvarpið á Borgarfirði. Þannig að ef einhver er með hleðslukvíða, þá er hægt að tengja við hann líka þar. Er þetta Austurlandaglettingi? Austurlandaglettingi, nú erum við ennþá á Austfjörðum og svo eftir svona 2 tíma verðum við komin á Austurlandaglettingi. Þið sjáu hérna vinstra megin þetta svakalega framhlaup sem er hérna úr fjallinu. Við sjáum sárið í fjallinu, þetta heitir Víðidalsfjall. Sjáum hérna sárið í fjallinu og þetta rosalega framhlaup. Hvað fyrir sárið í fjallinu? Sárið svona klettar og þetta ímyndaðu ykkur þetta fjall hafi einu sinni verið eins svona stór hrúga eins og það er hérna vinstra megin. Svo hleypur allt þetta hérna efni sem liggur alveg út í sjó. Við sjáum skriðurnar, þetta er kallað framhlaup. Þetta sem sagt fór allt í einni skriðu úr fjallinu, bara á hérna svona, ég veit ekki, við kallaðum þetta bara svakalega auðvitað háurhlaup og það segir í ferðabók Ólafar Ólafíusar sem fór Ísland árið 1776 þá segir hann að Kjólsvík sem þótti mjög grasgefin breyttist mjög á ægilegu skriðuhlaupi fyrir 3 árum sem er sem 1773 svona 200 árum áður en ég fæddist sem meira segja olli því að lendingin þar sem var næsta ótrygg áður var nýtilegum nokkurt skeið. Þetta framhlaup hins var olli því að
Kjólsvík varð í eyði í svona 40 ára á eftir meðan þetta var að gróa upp hérna og svo byggðist hún aftur á seinni hluta hérna 19. aldar, 1800 og eitthvað, þá fór fólk að búa hérna aftur. Þannig að það kom bara einn daginn, bara datt þetta fjall hreinlega í sundur og rann hérna niður og breytti allri ásýnd hérna á þessari vík alveg svakalega, borgarstund. Það voru náttúrulega engin svakalegu fjöldi sem var eftir þá, einhverjir tugir sem að... Þannig að þetta eru svona svæði sem að byggðust þegar að vantaði pláss í rauninni og allir bjuggu bara við rollur. Saga er margt bæði athyglisverð og svolítið kannski, ég veit ekki, kannski svolítið sorgleg. Ég hef ekki með mikið hann hérna því að ég fann ekki bókina sem að er mest bara heimilislaus eða munaðarlaus eða hvað ég myndi kalla það í dag. En hann er settur á ómagaskrá hjá hreppnum árið 1808, 6 ára gamall. Þá bara þvælist hann á milli bæja og hérna reynir að vinna sig fyrir mat. Þegar hann orðinn 20 þá er hann kemur hann fram á skrá sem svona kallað léttapiltur sem var bara svona eiginlega hjálpari á ýmsum bæjum, hjálpaði til og fékk að borða. Og árið 1828 flytur hann sem vinnumaður í Breiðuvík, þar sem við vorum í nótt. Og lýsingin á þessum Benóni er svolítið sérstök, en hann var sagt í kirkjubókum. Það var sagt í kirkjubókum var alltaf skrifað niður hvernig fólk leit út, hvaða gat lesið og skrifað og svona aðeins hvernig það var. Þetta er mjög áhugaverðar lesning. Og það var náttúrulega presturinn sem sá að skrifa þetta, því hann var oft svo eini sem kunni að skrifa í hreppnum. Benóni þessi var lárvexti, kriplingur og holgóma, en hann var skynsamur vel og greinilegur í tali. Og hann segir líka hann hérna seinna, sagt hann hefði verið hugvitsmaður og sennilega kukklærður, það var talinn kunna galdra eitthvað. En í Breiðuvík þá lærði þessi Benóni að stunda sjóinn. Þar var hann líka ástfanginn og kynntist Ólöfu, vinnukonu á hinum bænum í Litlu Breiðuvík, eða Litlu Vík. Og þarna þetta leyti, eins og ég sagði ykkur áðan, 1830-40, þarna eru allar jarðir setnar allstaðar. Það er bara ekkert pláss til þess að stofna einhverjar nýjar bújarðir. Þannig að það voru á þessum tíma þarna 29 heimili á 23 jörðum. Þannig að þessi nýju hjú, þau vildu giftast þarna, Ólöf og Benóni, að þau gátu bara ekki valið úr jörðum til að byrja búsettu á. Ekki vildi hann fara aftur upp í hérað, hann átti ekki góða minningar þaðan, þannig að það varð úr að þeir byggðu upp í vík sem heitir Hvalvík og við ætlum að sjá hana á eftir. Þegar við komum hérna upp á Súluskarðið þá horfum við yfir Hvalvík og þið megið reyna að ímynda ykkur hvernig það var að reyna að búa til hús þar á þeim tíma. Og þetta var eiginlega bara fyrsta árið svona hálfgert skýli sem þeir byggðu sér þarna úr einhverjum járnplötum og einhverjum timbri. En í Hvalvík er ekki mjög búsættilegt. Tölunum bara svona, tökum ekki djúpt í árina. Þarna hafði ekki verið búið í mörg 100 ár í Hvalvík og þau voru síðustu ábúendur til þess að nokkuð tíman lét sér þetta í huga að vera þar. En hann sem sagt bjóð þar á Hvalvík, Ólöf og Benóni, fluttu síðar á Glettinganes, bjuggu þar, þau eignuðust 2 börn, Magnús og, hvað hét hún? Bjarnfreður held ég, dóttirinn. Og það sem er kannski merkilegt við þau er að út af þessu Magnúsi, eða út af Benóni og Ólöfu, er rauninni komið nánast allt fólk sem bjó á Víkum svona síðustu 40-50 árin sem hér var búið. Þessi Magnús eignaðist, og þau eignuðust 10 börn og síðustu ábúendur á Víkum, svona flestum voru komin út af þeim. Svo flökkuðu þau bara hérna Víkurnar og svona eiginlega lögðu þær í eyði hérna hverja á annari. Og það er ennþá til auðvitað stór ætt út af þessu fólki. Þetta er oft kallað bara Kjólsvíkurfólk því að þau bjuggu lengi hér. Og ég þekki nú ekki marga þeirra, til dæmis hérna Þórhallur Sigurðsson, leikstjóri, mörg ykkar eldri þekki hann er hérna úr Kjólsvík og kominn út af þessu fólki. Og þetta er þó nokkuð stór fjölskylda og þegar ég var að skrifa þessa ritgerð mín fyrir 25 árum þá kom til mín maður, sem er reyndar nú látinn núna, afkomandi þessa fólks og færði mér hérna dagbók sem ég er með hérna smá afrit af, eina blaðsíðu og hún fór nú sem betur fyrir held ég á safn eftir að ég var búinn að skoða hana. En þessa dagbók skrifar Jón Magnússon, sonur þessa Magnúsar í Benónissonar, fyrirgefið hvað þetta er orðið langt, þetta er að verða búið. En hann skrifar hér Jón Magnússon í þessa dagbók
bara svona til, hérna, því að þið haldið að bændur hafa aldrei skrifað neitt annað en veðurlýsingar í dagbækur, þá ætla ég að lesa fyrir ykkur hvað Jón skrifaði. Í dagbókinu hans segir hérna árið 1916 á laugardagsmorguninn 12 vikur af vetri sem var sá 8. janúar sýnist mér, fæddist lítill drengur sem við Sólveig Björnsdóttir eigum. Hann fæddist klukkan rétt 10 á laugardagsmorguninn viku fyrir þorra. Drottin Jesú blessi þig og varðveiti elsku góða barnið mitt og gefi þér styrk að stríða. Hvort þínir dagar verða langir eða skammir, Jón Magnússon. Svo er næsta færsla í dagbókinni. Það er aðeins erfitt að lesa hluta af þessu hérna, en sem sagt Kristberg litli, ég held þetta að ég segja, var skírður hér í Kjólsvík árið, þann 12. eitthvað, árið, ef ekki að segja 1917, semst árið eftir. Fólk náttúrulega átti hérna eitt barn á ári yfirleitt. Á þriðjudagskvöldið í 11. viku sumars þegar að Klerk, þegar klukkuna vantaði 25 minútur í 12, mikið atriði að taka það fram. Það hlýtur nú eiginlega að hafa, já, fæddist annar drengur sem við Sólveig Björnsdóttir eigum. Við ætlum að taka það fram hver á þetta með honum. Það verður alveg mjög margar sem kom til greina. Svo skrifar hann hérna þyngd 14 merkur. Þetta var þá 3. júlí 1917. Og þessi Kristberg sem þarna er að fæðast var síðasti ábúandinn í að minnsta kosti Kjólsvík og á Glettinganesi og bróðir hans á hérna síðasti ábúandinn í Breiðvík. Þannig að þetta er svona dálítið áhugaverð saga finnst mér, ég veit ekki hvort ykkur finnst það, þennan hálfgóma krippling sem var ómagi og bara henta milli bæja upp á héraði að hann endaði semst á að vera ættfaðir síðustu ábúanda hérna á Víkonum. Læt ég þá, ég hef lokið máli mínu. Þetta er 1917. 1, 2. Williams is bara on the runway. Right, left. Yeah, Can you see a person up there? I think so. Yeah, this is the American group that went before us. We are going the same route. Þetta er sem sagt Víðidalsfjall sem við sjáum í hérna sem rifnaði og klofnaði og fjall niður í Kjólsvík. Svo er þetta glettingskollur þarna fyrir miðri mynd, hér í burtu og Glettingarnes þar fyrir neðan. Þetta er síðan Hvalvík, þar sem Benóni okkar byggði, bú. Og svo erum við aðeins að byrja að gæjast yfir í Brúnavík þarna hinum megin. Þannig að svo liggur leiðin hérna niður og í Súluskarð og þá sjáum við Brúnavík. But we Canadians thought that we would thank everybody for having us, and there aren't any words to possibly say how wonderful the whole trip has been, from leaving Reykjavik, arriving in Reykjavik, to traveling to Bergisfjordur, to the festival, to this, to traveling with all of you. There's no words to say, so I'll pan it over to Margot. So that being the case, we were grateful for all the things we've received, and we thought we'd share something in English. No, you know, maybe in Icelandic. Maybe. So this was one of the poems, and we're going to read a part of it, and it's called "My Wish," which is to say, our wish To you. to you. I do the first one, you do the second one? No, we're doing it in Icelandic. Yeah, we're going to do it in English first. Oh no, we do Icelandic first. Believe in all good that within you resides. Follow your dreams and trust your heart. See life's colors that shine all around. There's opportunities hide in happiness to exist. Okay, now. Not bad. Minusk till thin. Oh. Okay. Tror du allt för goda som inra med förbjud? Vill du finna drömmen och tritsu a hjärta sitt?
Now, Bob. Please hold the applause. Svidjadu Livsing Liti Sem Litsa Atti a Krink Thar Takkafinner Feltast Iglithi a Vera Till. Thank you. Thank you from we consider you our Icelandic family, and it's just been such a joy. My heart is full. Thank We you. certainly don't consider you our Romanian family. Cut them open, and then you put them in the bottom of a pan, squish them, like even squish them, and then put them in the bottom of a pan. And then you put peanut butter on each one, little bits of peanut butter. And then just like you said, you drizzle it in chocolate. Nice. And then the ending is salt, like big Himalayan salt yeah. on top. And then you put them in the freezer. Yeah, it sounds good. And they're I have to remember that one. Yeah. The other day when we were there, she just cuts them in half and puts peanut butter and one bite of like dark chocolate. Yeah, I can see that. Yeah. I want you to. Nej. Laumu paparazzi maður. Astar, þú þekkir þetta? You feel it in your body, but your soul is free. Já, hann er heima. Snæja! Sorry, ég er símanum. Já, býta aðeins. Býta aðeins. Ok, sorry, við vorum að fara. Previous visit. Sorry, I'm not gonna give a lecture, but no, a little story. That we were here in the living room, and you were showing us films and pictures, and we were talking about fairies and elves, and you said you've got to come to the Eastern Fjords, and I said, yeah, we probably will someday, but you know, who knows? Here we are. On our way. Someday is here. So to everybody for making that happen for us, we're very grateful. Very grateful. Great to see you. Very grateful.